Jangan lupa subscribe channel Alang Sarikom. Tamanaki amanaki di bukit Apulai dalam kalau akan ada sekolahnya janji deh lalai kesampai Mabue dandam ye kakati tam kabage di bangau lajangan tumpak di pandan tengah ladang kok jadilah menanam lado urek menjalan ju tumpak di badan dia udah seorang yang menyasa wak basuh sanjo sampai kini mendandam jupi cuma sakete jua awak pantukan masak padilah diam parak dituai anak paniari dibawa pulang pukul 2. Ayo kadik kandung mau dah katakan kok sampai kini nan udah agak
kasimat kata mati kapayung panji kasarugo diei aku ado bana lamusang si janggi tolong lompati kepala bidua dari bidua turun ke sampan pucuk kundua bala padu pucuk bijan bala parampe citu tinggi panakian ko sabana diadik ma dalam hati tolong antikan si kambang duduk Oto adanglah mencabik kapan dak saku buat dia yawa badu tetagak meja nak nampak di sinan sana perhatian dia Onan kurangi mula di dalam lubuk tagonang lalu ketapian kok lai raso ketabe di mudik latak sungai nyalo kadako udako lah di kandung duduk ada onam batin balayekan kok lai namu adik kamanjawe Okabe dan buka jona lamu die kok dalam di mana dia nak ke dalam kok kajai kok majai sangkui kami menjahit tikam jajak kain tak boleh nyola biarkan oh dandam di mana tadi dia nak ke dalam kok kang hari bantu nyo ngari takui elok letakkan di naninda main tak bisa disampaikan dia Oh iya kakayu juo bapantokan bapagi-pagi orang babi duk lalu di muaru Oh kadik kandung mau dakatokan pikir bana ada dia sadang duduk udah ndak talo menunggu lama kok lai babuai dia mari babuai nang kalalo pitjangkan mato osi upiek mula si daya dani basubang bagalang banyak oh kalau le dapet etong dia gak sesuai gapuk sakete namo juo oh biasa banta dia koknya jadi samo dikicua nalamu awak dia kau tumpak di bamban jua kau tanggal ladang sananyan pasar di Labuan kasuk ke sungai Liku di balik itu ayah sirah bersimpang jalan ke Tanjung ke Kida jalan ke Kuao Oka adik jua kau mawak katokan dia kasihlah banyak kawan tahu duduk tagak kemarianta
Dembao dia duduk bermano galak temani tanpa juo dia. Rami takabang padang panjang katik sing kira bermaumin bapala lai batabu indak padi bertambah dalam nyu kondak sampai wadik di kasih sari menyapu indak hati batang hamba dan dam ju di Kok indak laraso diadik mula ndak kamandi kok dan saka batang silatik-latik marabanyo mula ketapi banda sulasi tumbuh tangga kotor. Oh, kok indak kajadilah dia jonan kini di kandung tolong pikirkan bana. Oh, udah ndak talo menunggu lama. Mana deletokan kepaya jadi menanam padi urek menjala-jala ju ojo masakete abakatokan depane adie kabajanji uban batang banyak laju tumpak depan dan matang ladang si asui mengarah lantai rajo hadia menembak alang kanailah alang keduanya di mana hati di ekana muksanang mukasui hati ya dia kondak sampai langi angui bumi tepanggang samo badoso kaduanya lah dia kanduangi tumpak di pandan matang ladang berangki oto dari tapan tiba di padang pukul 5. Oh di mana mati karena musanang sudah banggu bagai liangkan kata siapa dedi. Nak kabedolah dia kanduangi
Cuma sakit media awak pantokan korami teka padang panjang di sini nado simpang tiga. Bapa lape media kami membuat seorang sungguh duit dan kana jungo. Piak bak namo mapin awati anak orang Jawa di Panambam ayahnya orang mani jauh masuk ke suku Caniago kini baru dia haji makok dan agak lah kondak menjadi kadok mengalu datang malam maraso dia kandung namai bau udah tasinta adik dah ado dan ambil bantang dan suntang api dia kandung Kok cuma seketik kuma awak pantokan kok jari bak namo jari tunjuk sarampiang ya jari mati dan etong jari kalimonyo. Maka adik juo kuma awak bapasan dari sanjo tadi di mau buat inyo indak mengaku jadi tanggung balenyo sudah iko adik kandung Mada alu madi awak di Jakarta dari Jakarta langsung ke Bandung maden tuju kota Palembang awak nak lalu ke Kabangko Uma mande di Punggasan tinggalnya di Kota Panjang mai lianta madi mudi anta malam pak panas sayang udah kadik kandung menampak bana udah bakandak seorang bapa garan udah sajak sanjo maraso tembok nasi udah makan bapa dia udah dandam seorang dia dan tabang makayunan tinggi dianggang indah tatabangkan di balam indah talayo anjawuran tau sipu lembang di balik babang ribu rayo okok dan agak lah kondak menjadi siang nan indah tasanangkan oh malam naninda talalo anatiku sui lapangan bang nampangan kai maju oh ndak betu di